Horas ma hubanta haganupan, Bapa Inang, salam sehat. Paima ipungkah hita lahoanta bani panorang sadari on, riap hita mangondoskon dirinta hubani Tuhan, janah riap homa hita manjalohon tadah ni partonduyonta marhitei renunganta. Halani ai, ase martonggo ma hita. Bapa na i surga, tarima kasih Tuhan bani ari na bayu, na iberehkon Ham hubannami boi puho hanami humbani podomannami. Ijon hanami Tuhan, roh hanami laho mangondoskon dirinami hu lobei-lobei-Mu, paima itoruskon hanami horjanami lahoannami, parlobei hanami mangindo pangurupion na humbamu, panramotion na humbamu. Anjaha sihol homa hanami manangar tadah ni partonduyonnami marhitei hatamu. Ase ajari, pargogohi, urupi Ham hanami Tuhan, mangkorjahon hatamu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Amen. Renunganta bani panorang sogot on, tarsurat bani buku Heber bindu 4 ayat 13, sonon ma ihatahon. Anjaha seng dong na tinompa na lingod hun lobeini. Haganup do tene tidak, anjaha ungkab bani pangidahni. Hubani do hita martanggung jawab. Bani bahasa Indonesia isobut, dan tidak ada suatu makhluk pun yang tersembunyi di hadapan-Nya, sebab segala sesuatu telanjang dan terbuka di depan mata Dia, yang kepada-Nya kita harus memberikan pertanggungan jawab. Bapa Inang hita haganupan, sebagai jolma, mungkin boi do hita membohongi atap pe mengelabui sesama hita jolma dengan tampilan lahiriahta, dengan topeng kita masing-masing. I lobei ni sesama hita jolma, mungkin boi do hita memakai penutup diri, tapi i lobei ni Naibata, kita tidak bisa menutup diri, Bapa Inang. Buku Heber on, bani Padan na Baru, sihol patugahkon bahasa hubunganta pakon Naibata, antara aku dengan Tuhanku, antara ham pakon Naibata, lang adong na lingod humbani panonggorni. Tidak ada satu perkara pun yang bisa kita lewati tanpa pengawasan dari Tuhan. Nah, Tuhan melihat pakon mananda ise do hita sasintongni, anjaha sonaha do kehidupanta sehari-hari, nah, anjaha ituntut do homa hita untuk mempertanggungjawabkon haganupan ai. Bani goluhta siganup ari ra do hita marrahasia, menyembunyikan rahasia dari suami, dari istri, orang tua, saudara, hasoman, pakon atap ise pe ai. Tapi Bapa Inang hita haganupan, sonaha pe jagonta pabunihon ai humbani Tuhan, lang tarpabuni hita ai hun lobei-lobeini. Totap do Tuhan mangidah aha na terjadi bani goluhta, bahkan pengetahuan ni Naibata dompak dirinta jauh lebih lengkap, janah jauh lebih sempurna mengenal dirinta marimbang hita mengetahui, mambotoh pasal dirinta, pasal ise do hita sasintongni. Nah, mungkin ongga do hita mambasa-basa koran, adong ididah hita bani koran ai kasus-kasus perselingkuhan, kasus-kasus pembunuhan, kasus-kasus pencurian, atap pe kasus atap aha pe ai. Nah, itu hanya sebagian kecil dari kasus-kasus yang dilakukan manusia yang terekspos, na masuk hubani koran. Tapi ada begitu banyak kejahatan-kejahatan atap pe kasus-kasus yang tidak diekspos, na lang ibotoh hita, mungkin i antara hita, di sekitaran kita, adong na mangkorjahon kejahatan-kejahatan, tetapi orang terdekatnya tidak mengetahui, atap pe mungkin lang masuk hubani koran. Nah, mungkin saja, Bapa Inang, kita tidak mengetahui itu. Hasoman lang mangidah ai, lang mambotoh ai. Tetapi, Bapa Inang, hubanta haganupan i lobei-lobei ni Naibata, itu tidak ada yang tersembunyi. Tuhan semuanya melihat, Tuhan semuanya mangidah dan mengetahui apa yang kita lakukan setiap harinya. Alani ai, Bapa Inang, kita jangan pernah merasa nyaman atap pe merasa aman ketika apa yang kita lakukan itu orang lain tidak mengetahui. Tetapi Tuhan akan melihat. Mungkin sadokah kita manggoluh, selama kita masih hidup dan selama kita masih bisa menyimpan rahasia itu, mungkin kita akan aman. Tetapi ketika suatu sada panorang holi roh Tuhan meminta pertanggungjawaban hubanta, semuanya itu harus kita pertanggungjawabkan. Bapa inang hita haganupan, mungkin rahasianta ai boi aman humbani hasoman jolma, tetapi tidak dari Tuhan. Sedetik pun Tuhan tidak pernah melepaskan pandangannya dari kita. Dan tiba saatnya nanti Tuhan akan meminta pertanggungjawaban hubanta, maningon siap do hita mempertanggungjawabkon haganupan ai. Hita haganupan, marhite renunganta on, hubanta sebagai halak Kristen na porsaya hubani Tuhan Jesus, ipangindohon do ase totap ma hita manjolom toguh haporsayaonta ibagas Tuhan, janah mambalosi Ia marhite na manggoluh ibagas hatani. Halani bani ayat 12 isobut do, ai na manggoluh do hata ni Naibata, anjaha marhagogohon, marotan humbani ganup podang sidua mata. Firman Tuhan, hata ni Tuhan on, pagolpahon hubanta sebagai jolma bahwa maningon do hita manjolom poltik hata ni Tuhan, halani hata ni Tuhan jauh lebih tajam humbani podang sidua mata. Anjaha on ma na gabe sinjatanta ase monang hita mandompakkon ai, ase ulang mardosa hita, anjaha lang adong barang aha pe na lingot humbani Tuhan. Dengan kata lain bahwa tidak ada tempat kita untuk bersembunyi dari Tuhan. Bani panorang ni holi, maningon ipertanggungjawabkon hita ma goluhta hubani Tuhan, na artini marhite hata ni Tuhan on mandorong hita untuk lebih bertekun ibagas haporsayaon dan semakin taat, janah semakin hati-hati ma homa hita bani pargoluhanta on. Halani ai Bapa inang, ketika kita datang kepada Tuhan, datanglah dengan kejujuran dan keterbukaan. Halani ai do na iharosuhkon Naibata humbanta. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan bani hatamu, bani sogot on, ipaingat Ham hanami bahwa kami harus berhati-hati dalam kehidupan kami, lang adong na lingot humbani panonggormu Tuhan. Ajari Ham hanami untuk selalu berhati-hati melakukan apapun yang harus kami lakukan bani goluh nami. Pargogoi Ham hanami Tuhan, anjaha urupi Ham hanami mangkorjahon hatamu in. Sihol ma hanami meneruskon horja nami, aktivitas nami, kegiatan nami bani sadari on, ase ramotkon Ham hanami, urupi Ham hanami Tuhan mandalankon haganupan in. Ibagas goran Anakmu Tuhan Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen.